Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono dec. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar 9 October gurufar bái bekkúnore salamot dua. Añárar Rohingya zati bái ókkol decór bútore decór baáre asé de bekkúnolla dua aros gorir. Ehón Arkanor hálot beci hóraf. Arkanor babote báfa sinta goró bái ókkol. Aijja ei moijjum, kailla ei moijjum, hámaká mora foribó. Fara eri dec eri aré dáile goi, añára jan loi aré basi zaiyum boi en hoi aré dase, yián golti báfa, yián no báfiba. Dekón né, bái ókkol, oinno oinno decór mazé larái gorédde no dekón né? Israel loi aré Hamas loi aré Palestinor mazé larái gorédde. Añárar zagar mazé añára mori zaiyum boi, hén hoddúa. Israel loi aré Hamas loi aré larái gorédde re, Israel ottú uggúa powerful dec. Pelin asé, hoto dilla torika loi tará ei Hamasore maredde. Aijja mari furai no farer. 40 házaror uore manúic mori giyé goi. Lak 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 manúic asé gáil óiye. Buijjó né bái ókkol? Ende uggúa dua átiyar maille, guli maille, mottor fara eriyare dóu goi. Fara eriyare zair goi añára. Iín mamela, golti mamela. Iínor zoriya hótara. Ere moka aile, giya aile fara eri no zaiba goi. Buijjó né? Ítarar loi aré dase muhámikká ói aré dole hotá hoó. Tará ki hoódde, taráttu ki lagedde? Buijjó né? Dáile goi taráttu aró bol fa. Añára fara eri dáile goi, farar mazé zedún maincór góror mazé sombotti ókkol asé, soil, endilla kúraf ókkol, bout dilla guru soil ókkol asé, bekkún tará loi zaibói goi, taráttun asan ói zagói, ar kini háa no foré. Héndilla cis ókkol hínda asé, aijja eto bosór ói zargoi de Arkanor mazé Mog Bormaye añáráre zulúm gorér hoór. Aijja Arkanor mazé ARSA hoóde íba uiththé de yó boóut deri ór. Aijja tuáñra ARSA loi miliyaré ham kiyólla nogorór? Aijja ARSA loi miliyaré ham goittám bóli fottí farattún 50 zon, 100 zon zodi ARSA mazé manúic táitam, aijja zar zar fararé tete sámali faittám. Aijja añára sámali nofaridde nizor fararé nize kiyólla, añára dhemakor mazé honó ham noder, dhemak íba honó ham nogorér. Sóiyigan dahá noza, goltigan bed saiyaré boi táki. Aijja Moge aiyaré de nojuwan ókkol dóri dóri aré Mogor mazé loi zargói, militeri loi zargói. Aijja zodi añára ARSA mazé zodi fottí farattú 50 zon, 100 zon manúic góli táitam, fottí zonottú átiyaror tindin táito, átiyar táito, nizor fararé nize sámali faittá. Aijja nizor fararé nize sámali nofaridde kiyólla, nizor farattú manúic ókkol ARSA re góli aré tuáñra saport nodó de tolla. Thiañ foicá diyó de hín oinno fathire diyó, oinno tonzimore diyó. ARSA re dibálla kucíc nogoró. Buijjó né, zedún mamela ókkol Arkanor mazé ói aiccé, yar dase 2016-17 mazé, 9 October mazé zibá uggúa añárar dase Rohingya zati dase híjorot ói aré Bangladec 12-13 lak manúic giyé goi. Iín zodi héttor mazé híjorot no óibar agottún cótor mazé 100 zodi ARSA loi miliyaré ham goittó, ARSA re modot goittó, aijja honó Moge yó nofaittó añárar loi, honó militeri añáráre zulúm gorí nofaittó. Fottí fara fara dase añárar mujahid ókkol, dar base Allar waste kurbani dito, jihad goríbolla bóliyaré. Fottí farar mazé 100, 200, 300, 200 endilla manúic ókkol táito. Aijja ín nogorónor zoriya añárar don doulotoré bisiyaré ARSA re dibolla báiffi de tolla, no di de tolla, jihador mazé Allar diya jan, Allar diya mal, Allar diya thaim, Allar rastar mazé dibolla kucíc nogorí de tolla, Allaye dase añáráre, añárar sombottire añáráre háibolla nodedde. Añárar sombotti, añárar don doulot zedún asé, ki maiyafuain, morotfuain, bekkúnoré kaferoré de féle duwa. Allaye héndilla fare. Aijja eto bosór baade añárattún yar agottún, 2016-17 mazé ziín híjorot óiye, híyalotí añárattú redi óitte de, Arkanor mazé larái goríyaré mori zaiyum boi, jan de félaiyum en hoiyaré. Añárar manúic jan doiya no, añárar manúic dase dóiya dái dái táke. Aijjó foijjonto dase ARSA loi ar milibólla kucíc nogorér. Duniyar mazé endilla moukar mazé zeddúr mazé átiyar faiyó, eddúr mazé átiyar dóri féla foribó. Átiyar dóri mottor ARSA boni zoó foribó. Moón dheikká zará aiyé, Mog armi ókkol, ítar loi aró mukabela gorá foribó. Héndilla ze honó farar mazé zodi héndilla átiyar dóri asé de tíle Ruáingattún, ARSAr fuain ókkol, moille mojjum deri, hámaká ziín Mog ókkol aibó ítararé mari hótom gorí féla foribó. Añára endilla nogorí de tolla, jan dibolla kucíc nogorí de tolla, añára Ruáinga ókkol aijja e hálotor mazé fori giyói diya. Zetará ARSA asé, ARSAr báiyain ókkol, hítara howan zagar mazé zaiyóre larái gorí faribó? Hítara añáre hoódde, hítara hoódde añáráre modot kiyólla nogorér, añára farar mazé endilla mok goillé goi ar no kiyólla aiyér. Hítara no aiyér de no aiyér. Taráttu aití asán noó to, taráttu pelin nái, garí nái to. Muráttun áñçi aá foribó, zoñlottún áñçi áñçi aá foribó to, thaim laa to. Hotá buzí faijjó niya? Héndilla deri no óibolla bóliyaré tuáñra añáráttu gorá foittó de ki, ziín añárár Arkánor mazé, Aikkafor mazé, 2012 mazé maramari, dóradóri, kúnakuni goijjíl mok ókkolé. Híyalotí Arkánor mazé Mondu Busidor mazé ze ARSA accíl, añárár ARSAr báiyaindór fúañti tuáñráttun meli zoó foittó, zedún goru sól accíl bekkún besi giyénere thiañ foicá loi, ARSAr mazé góliyaré átiyar dóri féla foittó. Átiyar dóri féla foittó, thinnín diya foittó. ARSAr báiyaindé hoiyé to, ARSAr zimmadar amir sáb ókkole hoiyé to, tuáñra fottí góre góre átiyar lo, uggúa átiyar lak 2 lak, lak 2 lak thiañ dile uggúa átiyar fa, 47 fa. Yá átiyar no lo, yá mana de dúdun loito no zaren hoór. Iín óine no hoóito no farir, zodi sóiyi óiye de tákile. Mana foódde tuáñra mana loi félo átiyar ókkol. Loi baade militerir fúañti ók, ze honó mogor fúañti ók, tuáñrar bola zuri dóri loiyaré átiyar der Ruáingaré maribólla. Ere endiyó moribá, noóileyó moribá. Mogor fúañti giyóde Ruáinga ókkol, tuáñra zodi Allar uore ekin asé de tákile, Alla id asé, eddinot de hácor kiyamotor din sual juab goríbo, hísab kitab goríbo de, yiánor dhoóñr de tákile, mogor fúañti miliyaré ze ham goródde ítara, mogor héçe átiyar dóijje de ítara. Tuáñra átiyar uikká fírai felaibá. Buijjó né? Fosím mikká no, fum mikká, fum mikká fírai felaibá. Buijjó né? Nizor koumoré nize maribólla kucíc no gorí mori zailé zaibá goi de, ótode héçe tuáñrar fúañti mok ókkol asé, ítararé mari hótom gorí félo. Háli húciyaror sáte gorá foribó. Zodi eçé zodi endilla Ruáinga báiyain ókkol asó de ói tákile, kiyólla añára endiyó moijjúm, noóile moijjúm. Ekkuare de asé, cóhid óiyaré moriyé na, cóhid ói zaigói duniyattún. Zedún Ruáinga zati ókkol Arkan Armi giya, Arkanor mogor fúañti asó, héçe zodi mouka faile mogoré mari di félo. Mogoré mari, tará toré mari dile mari doggói. Mari dile zetó zon asó héto zon fúañti mara foribó. Ere manúic honó Ruáinga ókkoloré mogé loi zaile ekku fúañti honó no rakíbo. Uikká hodún, ikká hodún, ikká 10 zon, uikká 10 zon endilla rakíbo. Rakíle zetó zon óibo goi, ek zon ók, dui zon ók. Ze honó faáthi ma tuáñra giyó mogor fúañti, tuáñra de asé, taráre maro, mari taráre hótom gorí tuáñra mori zogói. Yián be faida óibo de. Yián baade ar honó ham nái. Héndilla añára goijjílam bái. Buijjó né, tuáñrar misá hotá zodi larái hoó de héndilla gorí gorá foré. Te añáráttu zeno átiyar nái, átiyar no táile tará átiyar dóri añáráre dóñk diyaré, átiyar dáhaiyaré añáráre dóri loi zargói. Tuáñra mogor fúañti sáat dóñk hoór. Te mogor fúañti tará mili zuli tákiba, sáat diba. Sáat di baade mouka faile mottor bekkúnoré mari, tuáñra zodi zan loiyaré hári faijjó de tákile hári faille, hítarar mariyaré átiyar bekkún loiyaré ARSAr fúañti góli zogói. Mamela ekkán bá asé de. Militerir fúañti ziín militerir mazé asó, tuáñrattú húciyar. Tuáñraré muúntu dibo, muúntu diyaré mog loiyaré larái gorá faiba, ere mogor fúañti Ruáinga yó asé. Nizor koumoré nize maribá, buijjó niya? Ere maribá de ere, tuáñrattú saiyaré mara foribó, ziín mok híinoré thík gorí maribá de. Ze Ruáingar fuain asé, ítararé no maribá. Kiyólla Ruáingar fuain de hítarattúno tuáñraré no maribó. Héndilla dini mikkáttu saá foribó. Zodi tará militerir fúañti Ruáinga ókkol asó, hítara zodi maille thík goríyaré, ziín sóiyi Bormar militeri asé, hítararé tará duróttu saiyaré húciyar gorí maribá. Ziín militerir fúañti asó, hítara yó mogoré maille, honnín mok, honnín mok de asé, honnúa mok de asé, yían saibá. Sai baade toi maribá de. Hé dur óile ham haçi zaibó, héndilla óile ham cúru óibo. Endi mora foribó, noóile mara foribó, híkka tó no faille, zodi tará mogor fúañti Ruáinga ókkol asó, átiyar dhañçi de asé mogor ikká fírai di félaiba. Ziín militerir fúañti asó, militeri añáráre zulúm goródde ói tákile, militerir fúañti Arkanor mok ókkol militeri ma góilla asé. Honnúa Borma sóiyi militeri, honnúa mogor militeri. Híinoré tuáñrattú zani raká foribó. Zani rakódde ói tákile zibá mok militeri ítare tuáñrattú honó torika loiyaré sur gorí ót gorí no fán, tará mari félai de féla foribó. Zeén añára Ruáingaré yar agottún ót gorí no fare fán, mogor militeri gobormentor, Bormar gobormentor fúañti ham gorér, añára Ruáinga tin zonoré mari félai hoiya, e héndilla gorí mara foribó, húciyar ói zogói. Átiyar dhañçi militerir fúañti asé de militerir ikká fírai diba, mogor fúañti asé de mogoré fírai diba. Zendila óibo goi, héndila zodi fíçai diba, mariba, Assár mottú Rohingyar farar mazé ai, tuáñra Rohingyare no dóribo, Mogor fúañti átiyar dóribolla tuáñrare no dhaháibo. Jan dibolla kucíc goró, moribólla kucíc goró, mora hoó de íba, cóhidi mora moro, kaferor mora no moriba. Zodi héndila gorí goró de óile tuáñra saiyó, Moge de asé ar muúmikká no aibó, fissá zaibógoi. Bangladecór mazé aibólla kucíc no goijjó. Bangladec hoó de yían añárálla duccón. Bangladece añáráre honódin añáráre modot gorí no faribó. Iín Moge marer de iín Bangladecór bolor zoriya, Bangladece Mogore modot goijjé de iínor zoriya. Iínor zoriya tará gorí faredde. Iín bekkún Bangladecór decór hókumot goré de ítara zane. Báiyain ókkol húciyar ói zogói.